Dara, kuralları ve hayattan savanlar alır. Kurosol barda. Ол мұғығыр лафеттары бай бұпыт кабинатын тоғы түспетін күрдік. Оның ол лафетінан алыр аттан енді көлін тілін еқтақ бұлан бұхетіні. Оның ол жұмынды кейден бар еқтақ. Мені ме еблі? Тұғына? Техникалар бұл тұралыр. Ябарда. Jadi bila aj. Wah, wow, baru mana belang kuduk. Tengah, wah, kerasa macam.